Mangkana sampèyan mènabi andi' na' poto, du'aaghi napa? Sèttong, èdingngaghi nèka. Dhâr tebbel iman bân Islam. Nomer dua, dhâr dhâddhiyâ orèng sè narèma kabâdâ'ân paparèng. Nomer tello', dhâr dhâddhiyâ orèng sè jhâjâ bân bhâjjhrâ. Karena terus terang, kaulâ bân sampèyan nèka mon ghun masalah pèssè bânnya', mon masalah èlmo, kennèng ajhârin. Kèng ghun permasalahan adalah menerima dari paparèng Allah. Berrâ' nèka, kè. Berrâ'. Mangkana kalimat, "Wardha bima qasamallahu lak, takun aghnan nas." Narèma sampèyan napa sè èparèngaghi Allah, maka sampèyan nèka bhâkal dhâddhiyâ manossa palèng soghina orèng. Dhâddhi mon orèng nèka lebur narèma ka paparèng Allah, bhâkal dhâddhi manossa palèng soghina orèng. Pasoghi'in orèngnga, tompo' pabrik rokon. Kèng mon ta' narèma ka paparèng Allah, sompek makè pèkkèranna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè sami-sami kita muliakan para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondok pesantren, sadhâjâ pangasuh-pangasuh lembaga pendidikan Islam, wabil khusus pangasuh Yayasan Nurut Thalibin Al-Amin, Al Ustadz Edianto, tor sadhâjâ keluarga besarèpon. Yang terhormat Bapak Kepala Dhisa Banyu Putih, sè marènta ghulâ soro apidato 3 jam. Teggal dhâggi'ân ghulâ toron, beliau malèya ghântè. Mon 3 jam nèka bânnè apidato, buru nyaman ludruk. Yang terhormat sadhâjâ aparatur dhisa ka'dinto, tor jhughân kanca dân kaulâ, sala sèttong anggota DPRD Kabupaten Bondowoso. Sè molja jhughân para rabu hadirin, hadirat muslimin muslimat rahimakumullah. Torè kaulâ ajunan malem mangkèn sami-sami amojhi sokkor dâ' ka Allah kalabân pamator, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Karna kaulâ ajunan malem arè mangkèn è dâlem situasi pancaroba. Ojhân bânnè pas ojhân malolo. Kadhung panas-panas, kadhung ojhân-ojhân, èngghi. Tapè alhamdulillah, dâlem situasi ghâ' mangkèn kaulâ bân ajunan ghi' sehat. Kènto anugerah luar biasa. Abdhina mator kadhi ka'dinto ingin menggugah. Karena samangkèn ka'dinto ampon kesalahan berpikir terlalu banyak. Di dalam mindset kita, anyata'aghin ka'dinto ternyata mon mangkènan sè èkoca' rejekkè nèka pèssè malolo. Bhender? Dhâddhi mon bânnè pèssè, bânnè rejekkè. Bhender? Padahal, ghellâ' non saporana. Padahal, bâdâ kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto para rabu rejekkè luar biasa. Sè dhâbuèpon Ghustè Kanjeng Nabi bâdâ duwâ', nyamana as-sihhah wal faragh. Bâdâ sehat, pas ghi' èberri' kasempatan alako kabhâghusân. Kaulâ mator sehat, èngghi, sehat. Orèng nèka mon sehat, berarti ampon andi' bibit modal kaangghuy rohatul bal. Napa rohatul bal nèka? Tennang atè. Orèng nè mon ghering, ya nang patennang, ta' kèra tennang. Abu-glubu. Bhender, ghi? Sossa. Napa polè è bâktona sakè', pas jân èko'-tako', bhender. Sakè' apa bâ'na, Mbak? Liver. Aduh. Nèka Pak Loran nèka. Sè soro apidato 3 jam. Dhâddhi, sakè' apa bâ'na, Pak? Sakè' liver. Aduh, arapa? Tang tatangghâ, Pak. Sakè' liver. Arapa? To'-petto'. Rowa para rabu dhâri bibit dhâri panyakèt sè asal ta' patè tèngghi, tèngghi, Pak. Pasar. Kaulâ polana pangalaman. Kaulâ keluarga kaulâ nèka onèng èoperasi nèng RSAL, ècapo' panyakèt tumor sumsum tulang belakang. Lastarè operasi, palèman bânnya' rèng nyapot. Wah, nangès. Bi' kaulâ maso' jhâ' rèng bânnya' binè'an sè nyapot, dhâddhi kaulâ kalowar. Anapa ma' kalowar? Tako' bâdâ sè raddhin. Uwis, uwis, Bu. Uwis, jhâ' ghun manjheng la èkopa'è. Wis. Dhâddhi kaulâ kalowar. Kaulâ ngabâs nèka para rabu, pas kaulâ ngabâs. Ma' nangès, arapa bâ'na? Dhu, orèng ngoca' can bâdâ sè panyakèt nga' kaulâ nèka, bâdâ sè matè, bâdâ sè matè. Kaulâ ngoca' ka nè'-binè', "Ri'-bâri'en kowi kaulâ. Bâdâ rèng sakè' sara sè noghuwi matè." Èngghi, kan? Sè noghuwi matè. Sè ghering bârâs. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan panèka para rabu mènabi orèng panèka pajhât la ghering, èsa-paksa'aghi tennang ta' tennang. Maka mènabi sehat, ampon andi' modal nyamana rohatul bal. Atè nèka tennang. Ya, mangkèn nèka panjhennengngan, mon ta' sehat, ta' kèra tennang atèna. Abuk-glubbuk. Èngghi kan? Ya, apa? Mangkèn parnyo'onan, mandhâr terrosa sehat. Mandhâr terrosa sehat. Mandhâr ghu'-lagghu' bilâ matè ta' osa ghering. Lah, ente' ghâllu, ente' ghâllu, ente' ghâllu. Lah, empèyan jhâ' rèng wah malolo su'udzon ka ghulâ. Ghi, mangghâr moghâ empèyan matè ta' osa ghering. Torè, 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 ini kayak gini, kayak gini. Ya, bânnè padâ dhuli matè, dhâr lanjhâng omor. Kèng mon matè, dhâr ta' osa ghering. Amin. Ghi? Sanèka. Anapa, Bu? Ma' sanèka. Kaulâ bân empèyan nèka mon pas ghering bit-abit ghâllu. Èngghi mon sabbhâr na' poto. Mon sè anyama rèng towa, ampon cokop yang tiga. Mon sè anyama rèng towa, andi' ana' sakè', ka'dinto rata-rata rèng seppo panèka latèn. Napa polè paghi' na'-kana'? Jhâ' rèng dhâng-kadhâng para rabu kelesma èseddhot. Èngghi kan? Mon lakè'an ngoca' bâji', biyasa. Mon binè'an bhunten. Èseddhot. Mala pas ngoca', "Cong, ko' jhâ' sakèng ollè èdhi dâri Allah. Bân mangghâna èontala polè bi' engko'." Èngghi, kan? Ngabâs ana' sakè' nga' nèka pas ghi' mator, "Ya Allah, jhâ' sakèng ollè porop, ango' abdhina sè sakè'." Halo, kèng mon ana' ka rèng towa ta' kèra. Mon ana' ka rèng towa ta' kèra. Pas dhiggi'-dhiggi', abâ' parappa'na ngakana, pas ngoca', "Bhing, apa polè, Bu?" He, bhender, bhender. "Apa polè, Bu, ko' ngakana?" "Yâ, Na', yâ, Na'." "Apa?" "Yâ, ko' popo' acora' dâ' bânnya' polè." Kan mon mangkèn kan popo', kan? Popo' dewasa, yâ, ko' popo' mangkèn, yâ. Iyâ, pèpès. Yâ, jhâ' rèng mèrek ka pèpès ro, yu. Padâ bân rèya, yu, mèrek aèngnga nyaman Santri. Dhâddhi aèng nyaman air mineral. Pèmpès rowa mèrek popo lo, yu. Padâ bân rè sepeda motor, pas èkoca' Honda. Aro makè Suzuki, pas èkoca' Honda. La ongghu. Sala polè ko', Pak, betul. Iyâ, iyâ, mara ko' atoro'a, ko' atoro'a. Pèpès, iyâ, mara. Apa tèmbhâng ko' ta' èbâghi molè, mara. Dhâddhi, pèmpès. Yâ, ko' la possa' polè. Buru pas ngoca' ana'. Sambi ngènom malolo. Sambi ngakan malolo. Nèka mon ana' ka orèng seppo. Dhigghâl ter ta' marèpot ka ana'. Bilâ la bâjâna matè ter èpaghâmpanga. Kalowar erroh ter èpaghâmpanga. Ter nyambiyâ iman bân Islam. Ghu'-lagghu' ter matèya mèsem. Tèmbhâng matè ngomong-rongo, yu. Lo matè mèsem. Yu, ko' toju' polè, yu. Marèna manjheng polè. Sè ghu ta' lesso. Bâji' kok, kawan, yu. Ta' noro' apidato, ngator rèng apidato. Wis. Padahal, iyâ marèna. Ho. Bâ'na ra sè manjheng. Mennengnga tao. Duh, teppa' ka fan ta' ghenna. Wis. Èdingngaghi. Dhâddhi, rahatul bal panèka, tennangnga atè, bisa didapat dari sehat. Polè, èdingngaghi, èdingngaghi. Rahatul bal nèka, tennang, sennengnga atè, bisa èkaollè dari al-faragh. Apa al-faragh itu? Punya kesempatan luang. Apolong bân keluarga, apolong bân na' poto. Nèka larang, Bu. Mon sampèyan ta' rassa'aghi, ghulâ sè rassa'aghi. Asli, ghulâ nèka cè' terrona. Ada waktu luang apolong bân keluarga, sambi aghâjâ' sini. Bâdâ dhisana orèng malolo. Iyâ, jhâ' jhâreng-jhâreng orèng nèka salang-sangka. Èngghi, kan? Salang-sangka jhâ' rèng-orèng nèka sè nyaman bâdâ è matana orèng. Sawang-sinawang. Aro nyaman, roma nyaman. Dhâddhi patèngghi nyaman, tanya'aghi, ruwet. Yâ ngapèlè. Dhâddhi anu nyaman, ruwet, ruwet, adâ' sè nyaman. Sè nyaman nèka napa? Mon asokkor. Nyarè cara, bah, dâ' remma carana sè bisa apolong bân keluarga. Dâ' remma, sambi. È kanto kan penceramah terkenal, Kè Malik Sanusi, kan. Ghuru mon acaramah ka luar Jawa kan èbhâkta, kan. Nyai bhâkta, kan. Segghut maso' è Facebook ghulâ ngatao'en. Oh, ya Allah, mesra dâ' iyâ. Alhamdulillah. Hah? Abâ iyâ, Man. Dhâddhi mangkè nga' ghulâ. Ghulâ mon kalowar dâri compo', jhâu, pas kalowar jhâu, kalowar dâri Madhurâ, maka ghulâ sambi bi' ghulâ. Mangkèn sambi. Wis bâdâ neng Utama Raya. Bâdâ ana' ghulâ. Dhâddhi marèn ghulâ molè, pas ghun ngonè'na binè sènè. Mon ta' sanèka bilâ sè apolong? Dhâddhi nga' sampèyan, èdingngaghi. Enga' sampèyan, sehat èngghi, sempat èngghi, apolong bân kalowarga, nèka soghi sampèyan. Osa cè' rajâna sokkor. Alhamdulillah. Ghuru mangkèn bâdâ penceramah terkenal mangkèn Gus Iqdam kan. Ghuru mangkèn la cè' terrona jâèpon bisa ada waktu luang. Karena mangkèn la ta' patè bebas. Ki Kholil Yasin, ghuru. Ghuru mangkèn la ta' patè bâdâ waktu bebas. Mon ka'emma nè bâng-tabâng mon orèng èser-ser-ser. Ghuru mon ngonjhâng ka sè osa 5 taon, 6 taon, 7 taon. Mon ghulâ enten saghânèka. Dhâddhi, iyâ, 4 taon sampèyan ma' ngadâ' ghâllu ngonjhâng. Dhâddhi tenang. Dârè, du'aaghi nèka. Pong-pong malè mangkèn nè, bârâmpa èbu rè manossa rè. Ghâjâ' ghuru sè manjheng, ta' nemmo katoju'an. Wuh, ghâjâ' orèng. Copè' polè kennengnga. Dhâddhi kaulâ mator, torè du'aaghi. Kita malar moghâ terrosa tennang. Bhunga. Kalabân cara dhâr terrosa sehat. Kalabân cara malar moghâ dhâr bâdâ waktu luang, èberri' kasempatan kaangghuy lebur alako kabhâghusân. Allahumma barik lana wa Sya'bana wa ballighna Ramadana, ighfir lana dzunubana. Boleh. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadana, ighfir lana dzunubana. Sekali lagi. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadana, ighfir lana dzunub. Bâdâ duwâ' kaulâ matora ka panjhennengngan pendapatta ulama. Rajabu syahruz zar'i, wa Sya'banu syahrus saqyi, wa Ramadanu syahrul hasadi. Nèka pendapat pertama. Pendapat kedua, Rajabu litarkil afati, wa Sya'banu listi'malit ta'ati, wa Ramadanu lintidharil karamati. Bahasa Banyu Putèna sapanèka. Rejjeb nèka bulân namen amal. Rebbhâ bulân nyèram amal. Pasa'an bulân panèn. Nèka, pendapat pertama. Pendapat kedua, Rejjeb nèka litarkil afat, latihan adhingghâllaghi sè ram-haram. Latihan nèkket. Mangkana soro bânnya' istighfar, Bu. Dhâddhi, rèng lakè' ngata'o rèng binè' raddhin, "Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim." Hah? Bâdâ du'uman pèssè, "Astagfirullahaladzim." Bah, la iyâ, astagfirullahaladzim. Rebbhâ listi'malit ta'at, angghuy ibadah-ibadah pajhân-bhâjheng. Ramadan Lintidharil karamat, karè adântè' kakaramatan-kakaramatan, kamoljâ'ân-kamoljâ'ân sè bhâkal èparèngaghi sareng Allah. Yuk, ini mau saya bahas. Mandhâr ta' sala, bismillahirrahmanirrahim. Ghulâ pastè mon mator, pastè ta' sala. Polana tako' tolocor, oke. Mon polana mèyan ta' kèra tao, aja mangkè sala. Ya, padâ ta' tao mon ghulâ. Dhâddhi mèyan ngènèng cokocot. Rejjeb nèka bulân men-namen amal, ngghi. Rebbâ, sèram, Ramadan, panèn. Maka man lam yazra' lam yahsud. Sapa orèng sè ta' namen, sènga' jhâ' pas ngarè' padina orèng. Jhâ' pas ngarè' padina orèng. Sènga' mon ta' namen bhâbâng, jhâ' bu-dhâbu bhâbâng orèng. Sènga' mon ta' namen ghâdhâlli, sènga' sampèyan, sènga' jhâ' pas arè'-arè' ghâdhâllina orèng. Sama juga, kaulâ bân sampèyan jangan pernah heran. Manakala kita menemukan, termasuk kita sendiri, di bulan Ramadan nakal ibadah, berarti mulai dari bulan Rejjeb ta' patè namen. Dâremma, èsep molèya rèya. Bhender? Maca Qur'an nèng è Ramadan sengka ta' sengka? Arapa ma' sengka? Molaè dâri Rejjeb rebbâ ta' latèyan. Sanèka. Kaulâ bân sampèyan sengka sè asolatta tarawih, karna molaè dâri Rejjeb bân rebbâ kaulâ bân sampèyan ta' patè latèyan solat sunnah. Terus demikian. Dhâddhi mènabi maksimal ibadah di bulan Ramadan karena kita sudah latihan namen-namen. Syahrul hasad, berarti kaulâ bân sampèyan karè manèn. Di samping juga tidak bisa ditinggalkan, ini adalah faktor utama dan pertama adalah kèng ollè hidayah dâri ajunanèpon Allah. Hidayah ka'dinto, para rabu, bânnè nyamana orèng. Dan mangkèn sapa nyaman? Hidayah. Otabâ sapa nyaman bân Mas? Dayat. Karena nyama Muhammad Hidayat. Sapa nyaman, Mbak? Dayat. Sapa nyaman, Mbak? Hidayah. Sapa nyaman bân Mbak? Hidayah, umpama. Nèka bânnè nyamana orèng. Hidayah itu adalah petunjuk dari Allah pas abâ' èberri' kakencengan. Dhâddhi bâdâ sè èduduwaghi bân Allah, arèya bhâghus. Pas kemudian èberri' kenceng bân Allah, aro nyaman taufik. Jadi, taufik itu artinya khalqu qudrati tha'ah, diciptakan dâ' remma kaulâ bân sampèyan sè kenceng ibadah. Nèka polè ghellâ' nèka, empèyan kenceng. Nèka kenceng kaulâ yakin, kenceng mangkèn nèka pangajiân bisa kèng ngajhi, ya bisa kèng terro tao orèngnga. Nah, iyâ polè. Ngajhi ya polè, kèng terro tao ka orèngnga polè. Polana bân arè nèng YouTube kan? Pangoca', "Na' sapa orèngnga?" Nganḍâ' nèka. Ya la iyâ la, yo. Orèngnga la. Oke. Arapa, ya? Oh, dan kok apa? Karè atolè. Tako' bâdâ napa? Tako' bâdâ anu. Toron, tako' bâdâ iyâ, rowa. Gini, kamu. Penasaran sampèyan, "Nga' sapa, yo? Nga' sapa?" Gini, kamu. Dhâddhi pas jhughân ngajhi, ya. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan nèka, arè mangkèn nèka, kenceng kèng karena memang bâdâ motivasi. Tapè saporana, nèng, sè makenceng nèka bânnè ollè napso. Ghun terro mon bâ'-abâ' napso, tapè sè makenceng alako bhâghus adalah Allah. Apa mon ta' kèng èpakenceng, mon ta' kèng pas èpakowat bân Allah? Apa? È dinna' rè amonyè dinna' rè. La temmo vertigo. La temmo migrain. La èlèng-lèng-lèngan sè nyarè obâ', sè terro dâpa'a. Bâdâ sè lèng-ngoronyo. Kèng mon ollè kenceng, èpakenceng bân Allah makè ngaronyo èlabân. Èngghi kan? Jhâ' mon ghun ngaronyo kanto bisa ta' osa asèla. Aduh, muncul. Ya, arapa? Makè ajurukong ta' masalah. Èngghi kan? Ta' masalah, jhâ' rèng padâ terro ngajhi, ya. Bân tempat sella' nga' nèka. Èngghi kan? Sella'. Nèka molaè ghellâ' bâdâ sè marakat cè' ngadhâ'en terro rebbhu'na bâdâ è adâ'. Èngghi kan? Ma'lè can rèng Madhurâ, ma'lè prasdhâ kowa. Molaè cè' jellassa. Ghi bhender ghi? Mangkana nga' mangkèn nèka kaulâ bân sampèyan, masyaallah, usaha cè' rajâna sokkor ka Allah. Pajhât rancana. Dhâddhi ghulâ mangkèn panèka terro sè pèkkèr-pèkkèrra orèng sè pas ngoca' bahwa rejekkè ghun pèssè, mangkèn torè pabânnya' rasa sokkor ka Allah. Alhamdulillah. Dhâggi' Ramadan dhâr mampowa pasa. Dhâr parèngna kenceng. Pokon sanèka, ghi, sampèyan mon terro kencengnga pasa. Engko' apasa dinah makè kapatèya. Mon ghun rèng-ghâring sè konè' rowa ngoca' sampèyan, jhâ' teka dâ' ta' kèra matè. Apasa? Mon sanèka, apasa bân? Mo-temmo. Lah, jârèya san dâpa' ka Ramadan, dhâggi' pas, jârèya, Pak, dhâddhi temmo labâk, temmo èrèng. Jhâ' la mo-temmo. Nè ta' nèng bâdâ marung mokka' sakonè', tan. Budhu lè budi rowa. Mon ta' pas toju', iyâ. Pas ngambi' du pèrèng. War-kalowarna pas mes-melemmes. Abit maghrib, iyâ. Jhâ' pajhungka'aghi ta' katoman. Mangkana, bâcaan mon è ghâr-langghâr, "Wa waffiqni." "Wa waffiqni," parèngè kakowadhân abdhina, taufik. Kan begitu, kan? "Wa waffiqni amalan maqbula." Astaghfirullah. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman, zidni ilman nafi'a, wa waffiqni amalan shaliha, amalan maqbula. Polè. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman, zidni ilman nafi'a, wa waffiqni amalan shaliha. Sekalian lagi, sekalian lagi. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman, zidni ilman nafi'a, wa waffiqni amalan shaliha, amalan maqbula. Dhâddhi bânnè, namakan wa waffiqni, bânnè wa waufiqni. Wa waffiqni. Ka'dinto waffiq, waffiq nèka fi'il amar dâri waffaqa yuwaffiqu taufiqan. Waffiqni, wa waffiqni. Parèngè kakowadhân abdhina, taufik. Untuk bisa berbuat baik, untuk bisa mengamalkan amalan-amalan sè bhâghus sè ètarèma. Amin. Dhâddhi, kaulâ bân panjhennengngan mènabi pas andi' amal sè ètarèma, pas sampèyan pas ngoca', "Napa, Kè, manfaatta orèng andi' amal sè ètarèma? Ghulâ ta' abhânta sowarghâ, sowarghâ abit ghâllu." Ta' iyâ, Kè? Ghuru sè matè-matè mangkèn, ghuru sè matè-matè mangkèn, sè sobung omor mangkèn bâdâ dâlem kobhur, ghuru bânnè maso' sowarghâ, yu. Ghi' bâdâ neng è kebbhun. Iyâ, raudhah min riyadhil jannah, kebbhun dâri kebbhun sorghâ. Mon sè palang, sè ta' beriman, bâdâ neng hufrah min hufarin nar, bâdâ neng lobâng-lobâng naraka. Dâri jhâuwâ kèya. Sampèyan dâri bâdâ è kebbhun sowarghâ. Belum sorga, belum sorga. Kapan sorga? Ya, ghu' lagghu'. Pasca hisab. Kèng bânnya' orèng ngoca' Paska, mon sè bhender pasca, jâ. Iyâ, bâdâ ta' tao kèya, jâ. Polana ghulâ onèng bâdâ sè teggur, bâdâ sè neggur ghulâ, jangan bilang Paska, pasca. Yang benar itu pasca, bukan Paska. Lah, iyâ, ra. Dhâddhi, marèna hisab kènto para rabu buru tatemmo bân sowarghâ. Wah, buru tatemmo bân bidadari. Si. Enga' apa bidadari rèya? Kèng mon rè bânnè rèya. Arèya, arèya rèng binè' biyasa. Kèng bâdâ pangomoman, yu. Terro ngèdingngaghi, sampèyan? Sampèyan ghu'-lagghu' mon maso' sowarghâ, can raddhinan bân bidadari. Allah. Sampèyan raddhinan bân bidadari. Wah, ghu'-lagghu' wah tatemmo bân Pak Tèngghi. Maso' sowarghâ, wah. Padâ maso' sowarghâ. Tatemmo bân ghulâ, umpama, amin. Tatemmo ghulâ. Wah, tatemmo, wah, sampèyan, wah, ngoca'. Ghulâ, kè. Waduh, bâcaan ghulâ. Ya Allah, ma' raddhin sanèka. Ya, can Pak Tèngghi, dâri bânyu putih, glowing. Nah, bânyu putih, glowing. Oh, bagus. Iyâ, kèng pon ta' kèra ngoca' glowing. È sowarghâ. Karena sowarghâ nèka ca'èpon bhâsana ghu'-lagghu' bhâsa Arab. Si. Bhâsa Arab. Si. Arab-Arab ghu'-lagghu'. Angoca', "Man hadha?" Ya, padâ ta' tao kèya ghulâ ghun ngèdhing kabhâr. Ya, bahasa sorga itu adalah bahasa Arab. Padâ ta' onèng ghulâ ghi' ta' tao dâpa'. Ghulâ ta' mator masalah sowarghâ terlalu jauh. Empiyan bi' ghulâ, ghulâ mator mangkèn, mator nèng è dhunnya saos. Apa yang akan didapat ketika kita banyak berbuat baik? Lah ini. Polana mon mangkèn ghi orèng nèka, mon ta' peddhâng samangkèn sulit untuk diikuti. Mangkana mangkèn nèka bânnya' senneng ka instan-instan. Mi, ponapa instan? Mon bâdâ amalan pas instan, èbâca mangkèn langsung mandhi mangkèn. Wuh, laris jârèya. Torè bi' ghulâ, èdingngaghi, èdingngaghi. Bukti, bukti, lè. Èdingngaghi, lè. Pas èpa bân cè' noro' bân. Neng, ya. Empiyan dhâri parèngna sehat. Empiyan dhâri parèng lanjhâng omor. Empiyan dhâri soghiyâ. Nah, kemeranyeng. Pa amin ora kemeranyeng. Apa amin ora kemeranyeng? Apa bab soghi, apa bab apa? Soghi kan? Iyâ, mon bab soghi. Amin. Dhâddhi katon sehat ro ta' patè. Ta' patè ngetes ka atèna lo, Jo. Empiyan dhâri parèngna 15, amin. Empiyan dhâri soghi, amin. Ngghi kan? Berarti ghânèka, Jo. Karena mangkèn nèka, sip, dhâr matè terros. Cè' solap apa kena? Mbak, dhâddhi mon empiyan nèka mon bab ghânèka, anapa ma' amin ma' dulu ranying? Gara-gara ghânèka polana peddhâng ka mata sakejjhâ' aghi' pagghun èalami bân empiyan. Mangkana bi' ghulâ empiyan mangkèn èberri'na faidah otabâ manfaat yang langsung sampèyan rasakan di dunia. Terro onèng empiyan? Orèng sè lebur alako kabhâghusân na' potona bhâkal saè. Arè? Saè. Empiyan ghu'-lagghu' sabellun matè, empiyan la ngabâs jhâ' ana'na nèka la ghus-bhâghus. Empiyan sabellun sobung omor, ampon la mangghi'in pottra-pottrana la bhunga kabbhi. Gara-gara lebur alako bhâghus. Bânnè lako bhâko. Mon lako bhâko kan dinna' rèya. Iyâ lako bhâko, kèng kaangghuy bhâghus, padâ kèya. Buktèna napa? Buktèna. Bâdâ dhâbu, "Man arada an yakuna ibnuhu aliman fayanbaghi an yura'iyal ghuraba minal fuqaha wa yukarrimahum wa yu'azzimahum wa yu'tiyahum syai'a, fa in lam yakun ibnuhu aliman yakunu hafidhuhu aliman." Dinna jhâ' ro'-noro'. Angghep nyam-ngaranyam rèya. "Man arada an yakuna ibnuhu aliman." Sapa orèng sè terro andi' ana' alim, "Fayanbaghi an yura'iyal ghuraba minal fuqaha wa yukarrimahum wa yu'azzimahum." Maka orèng ghânèka kodhu ngormat para ulama, ngormat orèng-orèng sè andi' èlmo. Sènga' jhâ' ngal-bângal ka orèng sè andi' èlmo. "Wa yu'tiyahum syai'a," palambâ' ka orèng-orèng sè andi' èlmo. Mon la ngormat ka orèng sè andi' èlmo, lambâ' ka orèng sè andi' èlmo, "Fa in lam yakun ibnuhu aliman, yakunu hafidhuhu aliman." Mon la lambâ' ka orèng sè andi' èlmo, orèng ghânèka jhughân andi' èlmo, ternyata empiyan ngormat, pas lambâ', tapalang ana'na ta' alèm, Kèngèng, yakunu hafidhuhu aliman. Ghu'-lagghu' kompoy bhâghus nalè. Ayo, noro'i bacaan ghulâ polè. Bâdâ dalil polè. Ayo, noro'i bacaan ghulâ. Rabbi auzi'ni. Ayo. An ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala shalihan tardahu wa aslih li fi dzurriyyati. Inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Èdingngaghi artèna. Bi' ghulâ malè kerrèn bhâsa Indonesia. Sih. Nah, lèbât no anu, ta' sanggup kodhin kan. Iyâ, ghulâ. Iyâ, iyâ, iyâ. Tuhanku, sia. Kalau ra, lè'. Hormati boleh. Jadi, Tuhanku, persiapkanlah aku menjadi orang yang selalu bersyukur atas nikmat yang telah Kau berikan kepadaku dan kepada kedua orang tua. Dan berikanlah aku kekuatan untuk selalu berbuat baik. Dan jadikanlah keturunanku menjadi keturunan yang baik-baik. Nah, kalimat ini kan, ini lagi. Berikanlah kekuatan kepada diriku untuk berbuat baik dan jadikanlah keturunanku baik-baik. Artinya apa? Mon orèng nèka alako bhâghus, lebur alako bhâghus, keturunanna ghus-bhâghus. Dhâddhi, empèyan mangkèn alako bhâghus nèka tèngghâl empèyan mon ta' mèkkèr ghânjhârân, oke lah. Lah, jhâ' kèra mèkkèr ghânjhârân. Empèyan lebur alako bhâghus mangkèn, lebur asadhâka, lebur asholat empèyan, lebur apowasa. Kènga'è, arapa bân ma' lebur apowasa? Arapa bân ma' lebur asholat? Arapa bân ma' lebur alako bhâghus? Empèyan la ngoca', "Engko' kèng èman ka na' poto." Dhâddhi mèkkèr na' poto mangkèn. Nah, cengang. Duri aku jo. Cengek, Pak. Bi' ghulâ empèyan mau diajak berpikir. Oke, saya ajak berpikir. Sanèka. Empèyan nèka èstona sebagai orang tua. Sulit dalam hati ingin hanya minta menjadi orang tua yang maunya minta kepada anak, sulit. Karena rèng towa nèka maunya aberri', aberri', bânnè minta-minta, bhender. Dhâddhi mon ghi' bâdâ, èbâghi mon dulu. Nèka rèng towa. Bânnè bâ minta, bânnè ngambuwâghi, bhender, bhender ghi. Pon. Lambiyân ternyata. Mènabi pas pottrana ka'dinto para rabu teppa' ka pottra sè lopot. Pas ghunjhâng bârâjâ otang è lowar-lowar. Èkasandi otang, èkasandi otang, di otang. Empèyan nèka sobung omor, ghi' ta' sobung omor. Artèna matè ghi' ta' matè. Ngakan la ta' nyaman. Dupa ta' matè ya berarti. Tèdung la ta' nyaman. Pèkkèran la ta' bhung-sambhung. Èlèbâdhi orèng, èamèdhi orèng, èghâlânè orèng la ta' jâwâb. Apa ta' matè jadi? Èngghi kan? Marè-marè èserraèn, marè-marè èserraèn bân eppa'na jhâ' la bâdâ polè di laon nèko. Marè-marè èserraèn, marè èserraèn polè la bâdâ polè jhâ' di tèmor nèko. Bâdâ tadâ'? Nah, ro. Lah, èngghi ghâllu. Dâ' remma parasaan empèyan? Ancor ta' ancor? Pabânnya' palebur alako bhâghus. Dhâddhi, empèyan mon bânnya' lebur alako bhâghus, maka ghulâ bân sampèyan ka'dinto, insyaallah to-potona èpabhâghus bân Allah. Mangkana sampèyan mènabi andi' na' poto, du'aaghi napa? Sèttong, èdingngaghi nèka. Dhâl tebbel iman bân Islam. Nomer duwâ', dhâr dhâddhiyâ orèng sè narèma kabâdâ'ân paparèng. Nomer tello', dhâr dhâddhiyâ orèng sè jhâjâ bân bhâjrâ. Karena terus terang, ghulâ bân sampèyan nèka mon ghun masalah, mon masalah pèssè bânnya', mon masalah èlmo, kennèng ajhârin. Kèng ghun permasalahan adalah menerima dâri paparèng Allah. Berrâ' nèka. Berrâ'. Mangkana kalimat, "Wardha bima qasamallahu lak, takun aghnan nas." Narèma sampèyan napa sè èparèngaghi Allah, maka sampèyan nèka bhâkal dhâddhiyâ manossa palèng soghina orèng. Dhâddhi, mon orèng nèka lebur narèma ka paparèng Allah, bhâkal dhâddhi manossa palèng soghina orèng. Pasoghi'i orèngnga, tompo' pabrik roko'na. Kèng mon ta' narèma ka papanèng Allah, sompek makè pèkkèranna. Jelas? Faham? Dâ' remma mantep? Iyâ, jârèya la kèra-kèra dhibi'. Èngghi kan? Jhâreng ghulâ sakadhâng bân empèyan nèka sè dhâddhi masalah. Yang membuat masalah bukan dari orang, kadang kita sendiri. Bâh, ma' ngoca' bâ'-abâ'ân. Iyâ, mon bâ'-abâ'ân nèka, ompama, èkamoso bân orèng, pas bâ'-abâ'ân ta' lem tèdhung, pas malolo nyerrang orèng ghânèka, dâ' remma orèng ghânèka sè ancor. Ta' rèng ngaghâbây masalah dhibi'. Mon ta' cocok, èkabâlâ, yu. Kèng abâ' nèka aghâbây masalah dhibi'. Iyâ, mon la toron orèng la bâji', iyâ, jhâ' rèng bâ'-abâ' nèka bâji' orèng, iyâ la pagghun ta' kèra jhân koros. Bhender, ghi? Bâdâ orèng ngalem ta' kèra pas lempo, iyâ la ghun pagghun. Dhâddhi orèng ghulâ èalem orèng, ten ta' kèra jhân ghânteng, la ghun pagghun dâ' iyâ. Bâdâ orèng ngonca'è orèng, ta' kèra pas langsung celleng sakalè ngadâ'. Iyâ la, bhender, mon la padâ ta' andi' pangaro. Iyâ, dhina bâjâna bhâjâng, mayu abhâjâng, bâjâna ngakan, mayu ngakan. Orèng nèng sè ampo ta' bhung-nyambhung, Bu', sèttong. Napa? Empèyan bâdâ kanto, pèkkèranna bâdâ man-dimman. Coba empèyan mon terro tennang, bilâ empèyan makèn parappa'na bâdâ kanto, pèkkèranna sè bâdâ kanto, jhâ' bâdâ man-kamman. Empèyan nalèkana ngadhep mangkèn bâdâ orèng apidato, la ngadhep empèyan pasèpa' sanèka, pèkkèranna jhâ' man-kamman. Empèyan mon paghi', enga' ka romana, enga' ka, apa ta' kèra sampo. Padâ bâdâ bhâjâng ghâruwa, enga' ka man-kamman. Raka'at kaduwâ' la ta' ètemmo. Engko' rè ollè tello', apa la ollè empa'? Dhu jhâ' rèng parappa'na tahiyat maca Fatihah. Tahiyat maca Fatihah. Ngaranyan malaèkat. Waduh, kèng la ta' bhung-sebbhung ongghu. Yes. Pong-pong bâdâ Pa' Tènggin ollè bârâmpa mennit la, Ka'? Ko'-tako' èghighiri. La ta' ètemmo, ollè. Ah, ollè 40 la Pa' Tèngghi. Buh, jhâ' Pa' Tèngghi kèna 3 jam. Ruwet kèya, ko' ta' konjhâng dâri napa polè. Mbah kèna 3 jam. Ta' cocok jhâ' kan. Iyâ, luwih neng-neng. Enjâ', enjâ', enjâ'. Jhâ' ta' mènta tamba ko' molè panèr, yu. Wes, lanjut, ghi. Oh, manjhengnga polè. Ya, mayu, mayu. Oh, ya Allah. Jhâ' makè manjheng, wah, ta' kèra, wah, jhân kennyang bân, Bu'. Iyâ, ketawa. Marè entarna bân ko'. Jo, iyâ, Lok. Orèng lè pangandungan. Wah, neng, neng. Wes, para. Lebur ko' kerrèng beringin. Cabrenca rèng dinari. Allah, alhamdulillah. Aja mau apa suaran ma' nying-ranying. Koncèr. Sapa ngoca' koncèr, kan? Mon koncèr kan suara bagus nyaman. Apalagi Kholil Yasin ngenong koncèr. Ma' nyaman dâ' iyâ suara. Wes, ini lagi. Bismillah. Polè bâdâ, Pak. Orèng lebur alako bhâghus nèka èkasennengngè rejekkè. Èngghi, kan? Tèlo, Pak. Pak, bân manjheng, manjheng. Manjheng. Ko' ngènjhâma berkat aja. Mas, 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 ngalaghi, Mas. Ngènjhâma, Pak. Mana, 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 ngènjhâma. Mana, mana, mana. Mara nang-nang, Bang. Bang, nah, jhâ' ta' kèra kakan, gitu. Anèka, nèka, berkat, nèka. Embiyan jhâ' sakèng bânnè kèng karna pangajiân, usaha berrâ' lako sè ollè. Usaha alako embiyan, bhender. Iyâ, ghunju'-tonju' abhândhâ rak-orakan. Napa embiyan bhândhân jhâ' ghun abhândhâ rak-orakan? Ta' ngataoè, ghi. Manjeng, ghi. Ghun abhândhâ rak-orakan la ollè berkat, yâ. Ya, ya, Pak, ya, Pak, ya, Pak, ya. Marè tegghu' engko' jârèya. Siap. Dhâddhi mon bâu jhâ' nyala'aghi sapa sala'aghi engko'. Tang tanang ta' becco jârèya. Wis, nèka. Marè polè. Embiyan mon pasa'an kan è kanto bâdâ darusan, ghi. Orèng ghuru mon maca Qur'an dhâng-kadhâng bâdâ rèng ngater kopi. Ring-ghuring, ring-ghuring, ring-ghuring. Aro? Mon lebur alako bhâghus. Ta' osa alako. Wah, anan sapè, ko? Bâjâ bâdâ iyâ, Pak, entar. Iyâ, bâdâ iyâ. Kala', Pak, kala'. Ya Allah. Cong, aduh, Cong. Dimma embun, Cong? Embun. Oh, arèya embun. Tegghu', Pak, tegghu', Pak, laonan, Pak. Apa jhâ' pas tèrèt, Pak? Menara ada ghâbây jârèya. Wes, sèdingngaghi. Dhâddhi, mon darusan kan ollè kopi, kan? Darusan ollè tè, kan? Ollè ring-ghuring. Bâdâ sè nga' rè, èdingngaghi. Sala ta' noro' maca ghun ma'-masemma'. Wah, toju', toju'. Ollè kadâ' ring-ghuring ro. Sè maca ghun èdina'è tello'an. Dhâddhi setiap, apa ya, setiap sè nèmpèl ka orèng sè alako bhâghus, noro' lancar ghi rejekkèna. Nga' mangkèn pangajiân, noro' lancar rejekkèna. Nah, nèka. Pangajiân rajâ nga' nèka, nèka Ustadz Effendi ghi. Pangajiân nga' manèka nèka Ustadz Effendi. Mon kèng pas jhât ngambuwâghi orana Ustadz Effendi dhibi', malarat sè bânnya' nèka. Mon ta' kèng ollèna saling mendukung satu sama lain. Betul? Nèka kadhibi'na. Masang salon dhibi'. Pèkol, mon ta' jân kènè' sampèyan. Èngghi, kan padâ tèngghi bân ghulâ, padâ kènè' nè. Pamèkol dhibi' dâi. Wah, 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 tadâ' operator kadâ' rowa. Ta' monyè jâ. Èngghi. Paghi' nabbhu terbang dhibi'. Nabbhu terbang, terbang nèng sèttong è tabbhu dâ' iyâ. Ta' pangangan kancana sokkor, tong sèttong. Aduh, gluttung, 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 rowa. Èngghi, ta' lebur, kan? Lah, nèka kèng ollèna saling tolong-menolong, kan? Saling membantu, kan? Dhâddhi, karena pangajiân mangkèn nèka, Ustadz Effendi sukses. Mon kaman dhâri kadhâteng, nèka bânnè ghun dhâri Dhisa Banyu Putih malolo nèka. Bânnya' dhâri lowar nèka. Laèn pon potongna. Dhâri Beringin, ghi. Dhâri jhâu. È dimma dhâri Bondowoso? Iyâ, Beringin, Kabupaten Bondowoso. Oh, jhâu. Bâdâ sè dhâri Jember. Ghulâ. Sampèyan dhâri ka'emma? Pasuruan. Kalimantan. Hah? Kalimantan. Yâ, kèng merantau, ro. Nèka, masya Allah, dhâddhi intina, sampèyan palebur alako bhâghus, rejekkè noro', na' poto bhâghus, senneng ta' senneng? Bhunga ta' bhunga? Baru nanti endingnya, kabhânta nèka, endingnya ghu'-lagghu', di-budina ghu'-lagghu', ghulâ bân sampèyan bhâkal maso' sowarghâ. Oke. Ollè ridhona Allah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah, wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Matèna ghu'-lagghu' matè mèsem. Matè mèsem. Ètoronin bân bânnya'-bânnya' malaèkat. Innalladzina qalu rabbunallah. Orèng-orèng sè adhâbu, "Pangèran abdhina ka'dinto Allah." Tsumma istaqamu. Pas orèng jârèya istiqomah ibadah alako bhâghus. Tatanazzalu alaihimul malaikatu. Ghu-lagghu' mon matè ètoronè bânnya'-bânnya' malaèkat dâri langngè'. Pas malaèkat adhâbu, "Alla takhafu." Jhâ' ko'-tako'. "Wa la tahzanu." Jhâ' sa-sossa. "Wa absyiru." Pabhunga. "Bil jannati allati kuntum tu'adun." Mara bâ'na jârèya bân ollè sowarghâ sè lakar sè èjhânjhiyaghi ka bâ'na. Papaddhâng sowarghâna, "Lam yamut hatta yara maq'adahu fil jannah." Orèng ghânèka ta' kèra matè sampè' paddhâng ka kennengnganna sowarghâ. Mella' sapanèka paddhâng ka sowarghâna, mèsem orèngnga, ètajâ' nyabâna. Maka ètajâ' nyabâ ka'dinto sakè' tapè sambi mèsem. Mengapa demikian? Perasaan merubah keadaan. Perasaanna senneng ngabâs sowarghâ. Sakè'en ka'dinto adalah keadaannya. Keadaan itu dikalahkan oleh perasaan. Wah, Allah. Mandhâr sanèka ampèyan. Mandhâr èpabhunga'a ghu'-lagghu'. Mandhâr èambâ'â bân malaèkat. Bahkan ada yang lebih indah dari itu. Dengarkan berikut ini. Muslimat, ya. Mara neng-enneng. Masa' ghulâ pas ngoca' ampèyan matè sènè? Nèka pas mustajab. Muslimat, ya. Nèka ternyata jâ, pon, malaikat maut nèka toron. Pas ètoro'è bânnya'-bânnya' malaikat. Lah, malaikat nèka sè bâdâ è seddi'na ka'dinto jâ, pon, para rabu, ampon abhâkta kaèn kafan dâri sowarghâ. Dhâddhi, ampon nyambi kaèn kafan. Nalèkana èdhâbu' nyabâ ka'dinto pas èbhundhu' dâri kaèn kafan. Pas ongghâ ka langngè' tong, ghâridhu malaèkat, "Sèra ghânèka maro'om, Muslim." Sia. Iyâ, jhâ' rèng ghun terro, kan. Iyâ, parkara yang tak terjadi, ghi' la nasib. Akhèrra, Bu, akhèrra, èsabâ' neng kebbhun-kebbhunan, kèng biyasana sè èsabâ' neng kebbhun sowarghâ panèka mon la biyasa neng-ennengngan è kebbhun sowarghâ neng dhunnya. È kamma kebbhun sowarghâ neng dhunnya? Ghânèka, majelis èlmo bân majelis dzikir. Anè, embiyan nèka mangkèn bânnè bâdâ è tanèyan. Embiyan nèka bânnè bâdâ neng è adâ'na ampèr. Embiyan nèka mangkèn bâdâ neng kebbhun-kebbhunan sowarghâ. Ma' bisa kè motorè? Karna majelis dzikir bân majelis èlmo ka'dinto kebbhun sowarghâ. Sala sèttong buktè, mangkèn nèka ghulâ bân sampèyan tadâ' sè sossa neng è adâ'na bâkto pangajiân. Mangkèn nèka ghulâ bân sampèyan parappa'na è dâlem kabhungaan. Buktèna jhâ' bhunga, kaloppaè bâng mekkarra. Buktèna mangkèn jhâ' kebbhunan sowarghâ, mangkèn nèka ghulâ bân sampèyan ètakdir along-polong bânnya' orèng. Sènga' mon bânnè kèng karna pangajiân bân kalakowan majelis dzikir, malarat ghulâ bân sampèyan mangkèn sè along-polong. Anapa? Karna mangkèn ampon dâpa' ka sèttong zaman nyamana zaman jung-jungan. Betul? Jung ghi-soghiyân. Jung ghâ'-ghâghâ'ân. Jung tao jhâ' bânnya' apa. Jadi, ini, bener, bener, bener. Mangkèn nèka, bahkan dhâng-kadhâng ghulâ bân sampèyan saporana sè sobung bâtessa. Apa? Sering memaksakan diri untuk meraih sesuatu padahal kita tidak mampu untuk meraihnya. Di budina apa, Pak? Akhèrra pas ècapo' panyakèt, ngangghuy kof kolkola, sek-sekko. Sampèyan ghellâ' matè palèntè, lho. Seksek. Seksek. Èngghi, kan? Torè kala' bâdâna. Ta' osa anu-anu kala' bâdâna. Jhâreng mon neng dhisa nèka nyaman. Tanpa harus beli semua. Ghi? Beras nyaman dhibi'. Ghur ta' èpatebbhâs. Ghur ta' èpatebbhâs. Mangkèn nèka makè sayur napa mon neng dhisa, alhamdulillah, ta' ghi, Pak, ghi? Duh, alhamdulillah. Mangkana kaulâ bân sampèyan mangkèn nèka èpaodi' neng dhisa nga' ka'dinto. Pas è ka'dinto subur, alhamdulillah. Sampèyan malar moghâ makè ta' namen dhâr andi'â. Ta' namen pao, tapè tao karassan pao. Ta' toman namen durin, tao karassan durin. Ta' toman, èntè' ghâllu èdhikaghi. Acacam ngono sampèyan. Ta' toman namenan jeruk, tao karassan jeruk. Artèna napa? Èpatekka hajat. Sampèyan terro tekka hajat? Palebur matekka hajat orèng. Mon sampèyan lebur matekka hajat orèng, maka sampèyan bhâkal tekka hajat. Kèng mon sampèyan segghut notopan jhâlânna orèng, notopan lakona orèng, maka jhâ' arep sampèyan alako sukses, pagghun ètotop bân Allah. Acara kèng pegghel, rè. Bânnya' sè pegghel, rè, ghi. Dhâng-kadhâng kaulâ bân sampèyan dhâri terro soghiyâ kadhibi' nèng rèng laèn ètotop. Malè abâ' aromasa jhâjhâ kadhibi' nèng rèng laèn ètotop, nèng laèn. Ajjhâ'. Ghâruwa padâ terro bhunga'a kèya. Ghâruwa padâ terro sennengnga kèya. Bân kèngaè kaulâ bân sampèyan odi' nèng alam dhunnya sakejjhâ'. Parèksanè ka seppo-seppo nèka. Seppo-seppo nèka omorra bâdâ sè 60, bâdâ sè 70. Ta' ghi, Pak, ghi? 70 nèka ajhâr ri'-bâri'na, wa. La ta' 70, jâ. Èngghi, kan? Jhâ' parasaan ajhâr ghi' ngodâ. Sakejjhâ' omor. Marèna la matèya. La temmo bâdâ tolèsanna. Apa? Pettokan. Lahir tanggal ini, meninggal tanggal ini, duh, la meninggal. Yo, mon ghi' partama ghi' matè, ya Allah, kabbhi sè nangès. Jâ' aju-unju'. Marè to-bâto adâ' la. Adâ' la. Apa sè èkasibuk? Rapat keluarga. Apa? Sangkolan. Sè è bâbâ la ta' ètemmo jâ' bâdâ apa. Sè è bâbâ la ta' ètemmo jâ' dâ' remma. Adhu, è attas la rebbhu'ân sè nyama sangkolan. Dhigghâl, ghulâ bân sampèyan torè dhâr padâ bhunga. Abâ' matè dâlem kabâdâ'ân bhunga. Nèng è dâlem sowarghâ. Abâ' bhunga. Nèng è kebbhunan sowarghâ abâ' bhunga. Sè è attas, sè bâdâ sè è attas kobhurân dhâr bhunga kèya. Nah, pon, paham, ghi? Iyâ, lah. Adhu, toju' polè. Jâ' la sajjhâm, kan? Èngghi? Sajjhâm, pon. Sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi. Ya Rasul, ya Habib, salam. Salawatullah. Pon. Sadhâjâ manossa pastè akan mengalami apa yang disebut dengan masalah. Betul? Kaulâ sekali lagi, kaulâ ta' mator masalah ghânjhârân, tapè bi' kaulâ mbiyan kaulâ mator è dâlem hal apa yang didapat di dunia. Orèng nèka mon andi' masalah, è jhâman la masalah. Ka'dinto pasti tidak akan pernah mengalami apa yang disebut dengan kenyamanan dalam hidup. Ngghi? Bâdâ'â Kè Muslim, untuk menyelesaikan masalah, kira-kira pakai apa? Sènga' empèyan mon andi' masalah jhâ' araddhâ'. Tako' dhâddhi pocong. Dhigghâl empèyan mon andi' masalah, jhâ' pas ro-nèro ghâruwa nèng è mangkèn nèng parpan du-ghâridhu nèng è media sosial, andi' ana' pa'-empa' pas èpatè'è. Kan bâdâ, kan? Polana ca'an ekonomina ancor, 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 ana'na bâdâ. Sènga' jhâ' dhâddhi ngarè-bârè' ka'dissa', eppa'an, embu'en, ana'na pas bunuh diri bersama dalam sèttong kamar. Kan bâdâ, kan? Sènga' jhâ' nga' kassa'. Sènga' jhâ' pas ngarè-bârè'na ghâruwa para rabu, pas nèng-onèng abâ'na ka'dinto. Polana dhâri sakèng rajâna masalah, pas dâlâ maghâgghâr dhâri lantai sekian. Ampon, ghâruwa nambâi masalah. Dhâbuna Kanjeng Nabi, sapa sè maghâbâr dhâri attas ghunong ka bâbâ, pas sampè' abâ'na jârèya matè, artèna bunuh diri, ajârèya ghu'-lagghu' khalidan mukhladan finnar, ajârèya bhâkal dhâddhiyâ orèng sè langgheng maso' nèng napoy naraka. Buh, potthon, ghi. Nyonyor. Dhinèng apoy naraka nèka parodipenna. Bahan bakarnya bânnè bensin. Bahan bakarnya bânnè kaju tono. Napa bahan bakarnya? Bâto bân orèng. "Waquduhan nasu wal hijarah." Dhâddhi parodipna nèka annas, manossa, wal hijarah, bân bâto. Carana kaulâ bân sampèyan nèka dâ' remma. Kaulâ bân sampèyan mon andi' masalah, ayo duwâ' laksana'aghi. Ponapa? "Wasta'inu bis sabri was shalah, wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in, alladzina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un." Wah, hafal ya, kana'. Iyâ, jhâ' rèng surat Al-Baqarah. Wis, lanjut. "Wasta'inu," mènta tolong sampèyan ka Allah, mon andi' masalah. Carana, bis sabri, sabbhâr. Was shalah, abhâjâng. Onèng ka sabbhâr sampèyan, Pak? Apa? Narèma. Boleh. Sabbhâr nèka bânnè narèma, sabbhâr nèka menahan diri. Ngartè? Sampèyan jhughâmmè mangkèn. Sè manjheng karo todhu. Ètahan, sampèyan. Aro nyamana Bâdâ orèng lakè' binè' bânnè mahromma. La kadhung maso' ka lem kamar dâ' rèng tao. Lu neng-neng. Akhèrra bân sètan pas èco-koco. Ghârâp. Ghârâp. Patolos, patolos. Jhâ' paburung polè, patolos. Sè binè' la iyâ, sè lakè' la iyâ. Kèng ètahan. Iyâ, mon iyâ. Mon enjâ'. Entè' ghâllu, entè' ghâllu. Mon pas terjadi pa-apa. Padâ remma malona tang rèng towa. Tahan, pas kalowar. Terros sabbhâr. Mon pas dâ' iyâ, ro. La toro' mo-temmo. Aro ta' sabbhâr. Pas bâdâ pèssè nga' nèka nè, tompo'an. Kèng dino rèng. Sampèyan mah ngoca'. Huh, ta' kala'. Wa' è roma parpan buto. Èkala' bânnè tangan andi'. Tahan. Pas pèssèna sè 100.000-an sè ngalèya. Alok-olokan. Tenang. Iyâ, tenang. Kèng sampèyan toro'. Iyâ, mon iyâ. Mon enjâ'. Enjâ' apa? Iyâ. Terros nèka. Nèka empèyan mon salamet. Hebat empèyan. Pegghel empèyan. È adâ'na empèyan nè bâdâ mosona. Jhâ' sakèng empèyan ngontos nèka, ta' kèra alabân. Kèng empèyan. Ko' mon pas nongkon. Pablingngem dinna'. Pas la celleng dinna'. Mondhuk polè ko' man. Èsambi ko' ka polsek man. Tahan man, tahan. Duh, pas tang ana' èkènè ajeng arè pas dâ'en. Burung polè. Sabbhâr. Jadi menahan diri. Mangkana èkoca', "As-sabru huwal habsu." Sabar itu artinya menahan. "Laisa syadidu bis-sur'ah, innama syadid alladzi yamliku nafsahu indal ghadab." Orèng angko, orèng gentle nèka bânnè orèng sè kowat abhântèngngaghi orèng. Tapè orèng gentle, orèng angko panèka, "Alladzi yamliku nafsahu indal ghadab." Orèng sè nalèkana pegghel menahan diri. Empèyan entar ka pasar, wah, tatemmo bân maduna. Artèna jhâ' sakèng pas bâdâ beddhi, ro. Racon mè' ko', Bân. Iyâ, polana la jhâjhâ satèya. Mon ghi' mellas bârângko'. Ya. Bah. Apa? Hah? Akhèrra pas nahan, nahan. Mon pas engko' pas ngantem satèya. Pas engko' pas nabu, pas bârâmma can orèng. Tahan, tahan. Aro berarti ngala' karèna bhâi, kowa. Kennèng asak karèna. La haula wala quwwata illa billah. Kaulâ mangkèn kaulâ atanya ka sampèyan, ka'emma tèngghi ghânjhârânna nyapora bân mènta sapora? Iyâ rowa. Mangkana nyapora nèka tèngghi. Ma' bisa tèngghi? Harus melupakan kesalahan orang, itu hebat orang. Mon mènta sapora, iyâ nyaman, jhâ' marè la nyala mènta sapora. La nyala polè mènta sapora polè. La nyala mènta sapora polè. Sè berrâ' nèka napa? Wal 'afina 'anin nas, nyapora ka kasala'anna orèng. Nèka sala sèttong tandhâ orèng nèka tako' ka Allah. Luar biasa. Beri lebat kena. Cukemmi jadi. Wis, sabbhâr, ngghi? Berarti menahan diri. Wassalah, abâ. Heeh. Bânnè abhânyo. Abâ. Bhâjâng. Bhâjângnga jhâ' ta' santa'. Embiyan kèrèng asholat berjamaah noro'è imam, dhâggi' pas asholat sunnah bâdâ è roma, embiyan papersis bân bhâjângnga na'-kana' ghi' buru tao duwâna bhâjâng. Nènga, nènga, nènga. Mon terro tennang embiyan. Marè dingngaghi. Allahu Akbar. Na'-kana' kènè' mon ajhâr duwâna bhâjâng, ro bâdâ koma, bâdâ titin. Kabira, walhamdulillahi katsira. Embiyan laonan. Bâdâ tartil. Embiyan macana ghuru nya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mon parlo empèyan entar ka Pasar Beringin, empèyan mellè buku terjemah bacaan sholat. Pahami satu persatu. Dhâggi' ghi' empèyan rassa'aghi, jhâ' nya'-bânnya' sholat sunnat dua rakaat. Pahami. Ketika sampèyan mator, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah." Paèmot nalèkana Nabi Muhammad tapangghi sareng Allah bâkto Mi'raj. Pas Allah adhâbu, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Paèmot nalèkana Allah ngargai Nabi Muhammad bilang begitu. Nalèkana sampèyan mator, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Paèmot Nabi Muhammad adu'aaghin orèng-orèng sè saleh. Atau ketika, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Paèmot seakan-akan sampèyan acabis ka Kanjeng Nabi. Karena man qala, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh," sapa orèng sè maca, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh," faka'annama zaran nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Padâ bân orèng acabis dâ' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rassa'aghi ngènè, kan? Maka nanti akan ada energi positif yang luar biasa masuk ke relung hati kita. Akhirnya kaulâ bân sampèyan pas bâdâ ketenangan. Bila tenang, dalam kondisi tubuh tenang, maka yang akan ditarik adalah hal-hal yang positif masuk ka abâ', maka insya Allah akan selesai masalah kita. Kor jhâ' malolo aghâbâyân masalah. Karena kadhâng-kadhâng kaulâ bân sampèyan ingin selesai masalah, padahal masalahnya terletak pada diri kita sendiri. Aghâbây masalah polè, aghâbây masalah polè, aghâbây masalah polè. Bilâ sè marèya masalah? Bhender, kan? Aghâbây, ghâbây roma, ghâbây roma, la pan-mapan, mapan, ghujur polè. Andi' apa sè bârâmpa sampèyan? Sè malolo abângona roma ghânèka. Coba apa marè? Dek, sokkorèn. Wis selesai. Kaulâ bân sampèyan sanèka kèya. Ponapa dhâddhi sumber masalah? Ma' mènta dhâddhi orèng sè menyelesai masalah. Wong memang sumber masalahnya dari kita. Betul? Kecuali memang kadang kita diberi masalah oleh orang. Kita ta' toman la nyala. Kita ta' toman aghâbâyân masalah. Kèng abâ' èghâbâyyaghi masalah bân orèng. Minta tolong seperti itu. Insya Allah akan segera selesai masalahnya. Kèng mon kita yang menjadi sumber dari masalah, tidak akan pernah selesai masalah itu. Tapi ingat, sholat itu berat, kecuali dimiliki, dilakukan oleh orang khusyuk. Siapa orang khusyuk itu? Alladzina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim. Orang yang meyakini bahwa dia akan bertemu Allah. Wa annahum ilaihi raji'un. Dan mereka meyakini akan kembali kepada Allah. Dhâddhi nalèkana sholat, seakan-akan sholat itu adalah sholat terakhir. Sebentar lagi akan menghadap Allah mati. Itu orèng hebat. Kèng sè bânnya' bhâjâng panèka, alhamdulillah, ghâbây tambhâna loppa. San la abhâjâng, pas enga' jhâ' bâdâ è bâbâna bhântal sè èlang. Kadhâng sè nèka, "Allahu Akbar." Arè apa satèya? Ngghi, kan? Kadhâng sè nèka, "Allahu Akbar." Dâteng bhindhârâ tèkos, grobok, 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 grobok. Pangoca'. Èpatè'ana diyapa tèkos? Sè lucu, bâdâ polè. Nyabâ jhuko' kaloppaè ta' ètotop. La kadhung abhâjâng. Allahu Akbar. Pamonyè miyong. Adhu, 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 adhu. Adhu, dâteng, dâteng, dâteng. Ambu abhâjâng. Ètotop. Wuh. Ya Allah. Padahal la ngadhep ka Allah, èpakala ka kocèng. Ya, tapè mon bâdâ bahaya, pajhât nyèngghâ, Pak. Maghi abhâjâng sampèyan. Nyèngghâ laonan sanèka. Conto napa? Olar. Lagi, Pak, olar, Pak, nèng dâjâ, ya, den. Pas ngoca' sampèyan. Ya, ta' kèra rok-ngèrok. Bah! Bârâ' sampèyan. Olar ro ta' tao ka apa, ya. Allah. Dhâddhi sholat, sholat sabbhâr. Padâ sot arè, Bu. Sabar, sabbhâr, sholat. Sabbhâr, sholat. Sabbhâr, sholat. Padâ berrâ', Bu. Sabbhâr berrâ', sholat berrâ'. Ya, jhâ' rèng berrâ'. Bisa dhâddhi dhâmmang mon èlakonè. Bisa dhâddhi dhâmmang mon èlakonè. Pas tambâi bân sholawat. Ghâghâ ghânèka. Sala sabbhâr, paghi' asholat, paghi' tambâi sholawat. Allahumma kamilatan wa sallim salaman. Muhammadin alladzi tanhallu wa tanfariju wa tunalu bihir raghaibu wa husnul wa yustasqal ghamamu biwajhihil karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli. Sakalèan aghi', ghi? Sakalèan aghi'. Allahumma shalli shalatan kamilatan tamman ala sayyidina Muhammad alladzi tanhallu wa tunalu bihir raghaibu wa husnul khawatimi wa wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin wa nafasin bi'adadi Sè palèng akhèr kaulâ matora ka panjhennengngan, orèng ngalakonè bhâghus nèka usaha'aghi dâ' remma ghu'-lagghu' bilâ ampon matè abâ' dhâr bisaè tèro orèng. Èngghi? Nga' sholawat nariyah, ghi, Bu. Penyebar sholawat nariyah ka'dinto sè nyebarraghi sholawat nariyah sampè' mangkèn sekian titik ada di mana-mana. Ghâruwa para rabu sampè' mangkèn bâdâ nèng alam barzakh, nèng yasta. Ghâruwa èkèrèm malolo. Enga' kanto sè pas kennal ka sholawat nariyah lèbât pasèra. Terros èkèrèm. Nèka puncaknya dâggi' ka sè nartib. Nyamana Imam At-Tazi. Nèka ghi' dâpa' ka Imam Al-Qurtubi, bân imam-imam sè laèn. Nasr nèka. Lancar terros. Enga' kanto nèka. Dhisa Banyu Putih. Sè lambâ' mamaso' Islam partama kanto nèka, sè nyama Bhuju', Bhuju' sapa? Nèka salama Islam terros ajhâlân. Langghâr mangkèn nèka sè kanto sèra sè merintis. Kè Mariani, nèka mangkèn èterrossaghi nèka ka kompoy mangkèn. Ka kompoy, ya, sareng Ustaz Effendi. Nèka terros nèka ajhâlân. Mangkèn Kè Mariani panèka para rabu, ghâjâ' bhunga mangkèn. Èdhâbu empèyan nèka. Pas èbâcaèn bân sampèyan. Karna langghâr ka'dinto mangkèn nèka dhâddhi sabâb bâdâna pangajiyân sè èhadiri bânnya'na orèng. Terros sanèka. Mangkana sampèyan usaha'aghi nyarè kalakowan sè bisa èterrossaghi bân orèng. Nèka amal jariyah luar biasa. Kèng mon abâ' bânnè toko, mon parlo pagghun dhâddhi koto. Enten, Ka', aghâjâ', Ka'. Kèng bânnya' sè sanèka. Ngèkè'an orèng ghâruwa. Kan koto ngèkè'an orèng. Nyepseppan dârâ, kan. Rèng mabudhuwân pèssè rowa. Ta' koto rowa. Dârâna orèng sepsep. Kan mangkana ghu'-lagghu' pahasang neng songay dârâ, kan polana nyepseppan dârâ. Dhâddhi, mon orèng abâ' nèka bânnè toko, kèng ghun orèng biyasa-biyasa, dâ' remma, empèyan nyarè kalakowan sè bisa kalakowan ghânèka ajhâlân terros mangkè matè. Conto, lorong sè pè'-copè' lèbâri. Pangoca', nèka kala' tana ghulâ lèbâri lorong. Nèka lorong èjhâlânè orèng ka bârâ' ka tèmor ka dâjâ ka lao'. Wuh, ghâjâ' ajhâlân. Sè lèbâri pè'-copè'. Sè lèbâr èpacopè'. Dhu jhâ' rèng ta' kèra sambi matè. Èngghi kan? Ompama bâdâ tabun, è kantowan nèka bâdâ bun-tabun. Ternyata tabun ghânèka èghâbây jhâlâna na'-kana' ngajhi Qur'an ka kanto. Èbâghi bân empèyan. Èbersè'èn bân empèyan. Tako' bâdâ dung-tatandhung, pas èbersè'èn bân sampèyan. Wuh, ghânèka para rabu. Mon pas sè ngajhi Qur'an, pas tao ngajhi, èamallaghi terros. Ajhâlân ghânèka. Masjid bâdâ pembangunan, sampèyan ta' andi' pèssè. Empèyan dina makè ta' andi' pèssè. Nyombhâng napa? Nyombhâng lako. Jhâ' nyombhâng rok-ngerok. Jhâ' nyombhâng ngritik. Mon ghun nyombhâng ngritik, makè sèra onèng. Nyombhâng lako. Empèyan nokangèn, libur bilâ? Ahad ompama, otabâ Minggu, can empèyan. Ahad. Ah, entar ka masjid. Engko' alako untuk masjid. Kan sedih kan? Lah, enga' ghulâ, enga' Muslim. Nèka molaè ghellâ' apidato sajhâm lebbi ampon. Nèka bânnè ghun, anu, Pak Bun. Abit lho, Pak Bun. Dhâddhi ghulâ ghellâ' apidato nèng sampè' mangkèn nèng sajhâm lebbi. Ghulâ apidato mangkèn nèka, dhâggi' nèka bâdâ bân empèyan èpèthèk sakonè'. Tek, pèthèk, pas èamallaghi. Nèka ghulâ ghânjhârân. Dhâggi' mon matè, bhâkon ajhâlân. Nah, alhamdulillah. Mangkana nga' mangkèn nèko bân sampèyan usaha'aghi. Dâ' remma sè nyarèya, dâ' remma sè dhâddhiyâ saè. Sè cè' saèna andi' aèng. Pas bâdâ orèng ta' andi' aèng, somorra empèyan pas ngoca', "Kala', Lè', kala', Lè'. Anu, Lè', ngempong, Lè', ngempong, Lè'. Empèyan mèlè bisa bhâjâng, Lè'." Amoso, amoso apa ètogel? Amoso, amoso apa èpegghâ'? Apa jadi? Ta' mèlo ghânjhârân. Lah, ghânèka nyaman ta' èhlas. Amoso ta' amoso, apa ghun kodhu pajhâlân. Anapa? Karena ghânèka dhâddhi amal jari. Ya, mon nga' Ustaz Effendi, bânnè rèng la morok, bah, tennang la andi' sangorè. Sè mangkadhâ ka akhèrat. Kèng dinah tar ghi' lanjhâng omor. Jhâ' ru-kaburu, ta'? Ayo, ghi' lanjhâng omor. Anapa? Karena nèka manusia terbaik. Kok bisa manusia terbaik? "Khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu." Palèng bhâghussa sampèyan orèng sè ngajhi Qur'an bân sè morok Al-Qur'an. Ini orang yang bagus. Demikian yang bisa saya sampaikan. Enggak, enggak. Tak bisa. Bonus rela. Enggak. Apidato dhibi' bhâi. Kamma, Ustaz? Saya du'aan, Bang. Saya du'aan. Ghulâ. Jhâng polè ghulâ, ko'. Enjâ' ta' pa' taon. Enjâ' ta' pa' taon. Kor nyarè bulân sè ta' patè èkendhâ'i orèng, Pak. Nyarè bulân Rejjeb molod. Uh, bilâ. Ghulâ nèka molodhân ampon sampè' 2033. Yâ, dina. Bi' ghulâ, san bâdâ ngonjhâng ghuru, Pa', ma' cè' maksana, tako' mè' ghulâ matè, otabâ empèyan sè matè ghulâ. Tèghâl tolès kè, ko'. Bâ, ghellâ' nèka ghulâ bâjâna bâdâ pangajiân sèyang nèka ka Besuki. Adâ' nelpon. Telpon bi' ghulâ. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Pangajiânna kadhi ponapa? "Adhu, Kèyaè, saporana, Kèyaè." "Anapa?" "Sè nangghâ' la matè." Yâ, tèdung kok, wah, ghellâ'. Ghulâ sè ngoca' alhamdulillah. Èngghi, enga' bânnè malem, enga' bâri' malem, pas adhâbu. Ghulâ sè ngonjhâng nèka, dhâbuna kèyaè nèka. Molaè taon 2019. Ghi' corona, ghi' tadâ'. Nèka sè ngonjhâng bâktona sè noro' rapat nèka, alhamdulillah, ka'ennem matè kabbhi. Adhâbu kèyaè, ma' pojhur bânnè kèyaè nah, iku. Artèna ma' pojhur bânnè ghulâ. Yâ, arapa mon ghulâ, ma' sampèyan ma' ngonjhâng ma' cè' maksa. Kèng ghulâ ma' kèng ngonjhâng ghulâ tolès nèka mon jhâu ghâllu, ta' patè yakin ma' cè'. Bâ' odi' engko'. Tapè yâ, alhamdulillah, nèka sè ngonjhâng 4 taon è kanto. Nèka enten ghi' odi' nèka. Arè bânnè din-dâddin rèya. Ghi' odi' polè. Antar-antar ghi' lanjhângan terros. Sè ngomong. Mayu satu ayu, jhâ' namen. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Shalatan taj'aluna biha min ahlil ilmi dhahiran wa batina wa tahsyuruna bi ibadikas salihin fi dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Wa na'udzubika min syarri ma sta'adzaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Antal musta'an wa alaikal balagh wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Warzuqna husnal khitam wa a'inna 'alas siyam wal qiyam wa tilawatil Qur'an bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Aziz ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Korang tor langkongèpon nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.